إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فقد قال الله تعالى واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين وبذي القربى واليتامى والمساكين ولجار ذي القربى ولجار الجنب وصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب كل مختال فخورا مبالاتنو بايا فدلي أمباد منيني ambe anyene ala fe akan kisi kabani rokun toro mananka baraka jugu nyalay jommin kanda mogote soro min bo fili nyalay jommin fana fili mogote soro min bo kanda ambe sharia batol fe site min ka bato ciani ala kelempewte ya nyogonte ala la ambe sharia muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka anaka dunke wanaka shego ala ku kisi min ka chakosobe no tamina ka boy ala aya fo masamin kurta lendo ka qur'ana bayin kono suratul nisaa kono aya min kalana ni aya baye ubafo aya indema ayatu huququl asra aya minye haketan faranyokonka ku fonyokofe o haketa hakke kumbabaye jumaye hakke folo jumaye hakke juman kanka kala kanyado hakke juman kanka kolosi kateme hakke beka hakke juman kanka bonya kateme hakke beka hakke juman kanka di kateme hakke beka ala ya damina oye ala ya damina ni oye ala ka hakke ala kelempew ka bato foy kana faraka wode be hakke benye wode kabbo kateme hakke beka wa abudullah wala tushriku bihi shay'a ay ala kelempew bato akana foy bar alaka وأن معاذ رضي الله عنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله قال قلت الله ورسوله أعلم قال حق الله على عباده أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا رواه البخاري dondolo cide ani muaju be nyugo fe ako muazu ya la ibado wa alaka hakke jumanya ka jonka hakke jumaya alaka maju ko aleko alaka cide alana ka cide nde bodo netewodo ciden ko muajuma ako alaka hakke ka jonka uka ala kelempew batu kana foy fara alaka jon fana ka hakke alaka yere ya hakke min bila yere ka mugum min nima foy fara alaka isara oka alati la jaba
ni mo sarima foy par ala kala tila jaba o fana jonka hakke ala ka yere hakke min bila yere ka mo ma bila ka wala ika ala ke kelenya fi rububiyyatihi wa ilahiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi jo anka ala ka hakke fulo anka ala ke kelenya ka dalila o ba fo de ma tawhid rububiyya in fi huwa infiradullah bi afwalihi kala ke keleni aka ke tawla fil khalqi wal mulk wa tasarruf wa rizq kala ke kelenya dalila kala ke kelenya ko ale de ye danfem bedda ala de be danfem be mara ala de be danfem be ka ko nyanabo ala de be danfem be garjage ala de be danfem be nyanamaya ale de ba be fato ale de ba be kunu jiya ka ko lagara ka ko ala de ba be nyanabo kana foy fara ala kan nunun kelila ba fu ni de ma tawhid rububiyya hera be danfem ka sanjiun nali ni beye ala de tay kana foy fara ala kan nununa ba fu ni de ma tawhid rububiyya kala te kelenya ka ke tawla akelen pewde nunun ke fulanna tawhid uluhiyya huwa infiradullah bi afwali ibadihi aw infiradullah bil ibadah ka ala ke kelenya jon ka barake taw ka ala ke kelenya jon ka barake ta bekate alaye ube bato bekake alaye kantigelu dafalew kalilu debanyini damakasi nim bekake ala kelempewe kantigali kana ke fengore ni alate fengore kana wole ni alate fengore kana bato ni alate dafalen kana ke fengore ni alate demen kana nyini fengore la ala ni alate damakasi kana ke fengore ko wula ko munu ni alaka barawdo ikanu ke dam fenye wo ke ala kelempewde bato bekake ala kelempewe foy kana fara alaka tafu bagaw shebeu kaburu tigin walijun maba dinganya sau jinyo irisu una nyogona tana date seka befo ashika na faralaka ashika na wale ka fanaraka ashika na batoka faralaka bafu ninde ma tauhidi al uluhiyya tauhid al asma wa sifat alake kelenye akatona kama kutula kana foy fara alaka kama kutula kana foy fara alaka katugula ala yetto munu sabata yere la qur'anani sunna sahale unkono ala man kutu munu sabata yere la qur'anani sunna sahale unkono uluke ala kelempe utay kanunan kariya kana foy be ke chogo wore fula kana foy bu misaliya laysa kamithlihi shay wa huwa samiul basir ala ni foy tekelenya meli masado yeli masado ala ke kelenya katoguna kama kutula ninde hakke foloy wajibulen be dole ke bagaw kanni hakke u kan ninde lakala mogola kanni lafamu mogola kam mogole kata ninde ma dole ke bagaw munum ben nabi nyimo ci tabagala nu ben nabi nyimo nola u ka hammina ko bakka ke ninde folo sani u ka usugulan ko wore u ka hammina ko bakka ke de mogo dan kan seka ala do u ka seka ala kelempo bato mogo be seka alaka hakke do cogomi u be seka alaka hakka dama cogomi foy te seka far alaka cogomi doni ke bagaw ka ke sirunu ka bara bele bele bayen ninde u kanka hamini ninde folo alle de kaboni hakke be ni o boray bange baga fula o bil walideni hisana ala ko ika bange baga fula ika nyumankuye qur'ana la kacha ala yere ka hakke abana ka hakke ni bange bago ka hakke tugunyo ona wa qada rabbuka lan ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana ala ko ala yenyamra like fuy kana bato ni ala kelim pewte akan nyumanki abange bago fulay wa qala ta'ala an askuru li wal walidayka ilayya al masir ala ko barika danne ala ye ika barika dai bange bago fulay
وينما منكيه أبebe sagi kallaba kanani ala dema أن أبي هريرة رضي الله عنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله من أحق الناس بحسن صحابتي قال أمك ثم قال من قال أمك ثم قال من قال أمك ثم قال من قال أبوك متفق عليه أبو هريرة كحديث أكو تشيدو نانا تشيدما أكو تشيدي هذا ما دمبلا مغو جمان كاكا ننكا نمان كاي كتمي هذا ما دمبكا تشيدون كو يبا أكو تشيدي ما نمبا بورا يدو أكو يبا أكو تشيدي ما نمبا بورا يدو أكو يبا أكو تشيدي ما نمبا بورا يدو شياناني نا أكو يفا alaka hakke kofe ciden ka hakke kofe hakke min be hada maden ka kateme hakke be kay bange baga fulaka hakke ni hadisan na chogo dola wa fi riwayati man ahsan nas bi suhbati qala ummuka summa ummuka summa ummuka summa abaka summa dinaka adinaka hadisan na chogo dola ko cide mogo juman kaka ninka nyuma yaye kateme hadama dembe ka kidon ko ibba o ko fe ibba o ko fe ibba o ko fe ifa o ko fe mogo ka suru makata chogomi nyuma yakata o chogola balmo ni nya hakke fulanay bange bagaw ko hakke anka kulosi hakke sabana o bijil qurba bali masuru aka sinji tugu me sinji tugu e jumaye ceden ko laysa alwasilu bil mukafi walakin alwasila alladhi yaqatatu rahimuhu wasalaha arwahu al-bukhari ceden ko sinji tugu latte mogo mimbe mogo sarade nkabali masruk karasa ya jantona mbin jantwala nkabari masuru karasa bena bonna mbeta bwala nkabari masuru karasa bena nkakola nkata kakola ciden ko ninte sinji tuguye sinji tugu te nyugo saraye koy akomme sinji tugu la haqiqa ye mogo menye mogo mimbe sinji tigana ce ale batu wadi atunni hadisa ya yira mogo ye kalite sabade la hala sabade sinji tugula الواصل والمكافئ والقاتي شنجي تغلا يري جوني ni shinji tigeyina ce ale batu ninde togo ko shinji tugula nimbe shinji tige ana ce ale bode nyine ka shinji tugwa ana tigice nin togo ko shinji tugula al mukafi tajuru sharabaga wobe sinji kono de ni mogo menye a sinji tugu anace ale be sinji tugu inace ni mogo menye ma sinji tugu inace abatige ate sinji tugu anice ninte sinji tugu la ni nyen ewa tajuru sarala de na ya kinyen na kai na ya fonye na fo na ya na bona na ta bona me ni mogo menye makobone la makote mogo la ete sinji tugu la ninyel yetajuru sarabaka sabana ukajuguna bi alqatim min batige aleta damina ka sinji tigena ce ni ay hari sinji tigena tugu ina ce aleta damina ka sinji tugu hari ni sinji tugu ta ka sigare abatiga ti sara mo yen nin kalte sabare sinji tugu la balimo wala anana bi hurata bolo tuguni قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله إن لي قرابة أشلهم ويغتاونني وأحسن إليهم ويشيئون إلي وأهلم عليهم ويجهلون علي قال إن كنت كما قلت لا يجال ماك من الله جهير عليهم وإن كنت كما قلت كأنما تسفيهم لملا
ولا يجال معك من الله جهير عليهم ما دمت على ذلك ceedo nana cide ma ako cide balima suru do be ne bolo ne be sinji tugun ni wuce ulu ba tige ne be nyuma ya takawulu segere ulu me juguman kenela ne be munyu ulu koro ulu be jahiliya kana nema abe ko mi ceenye cide nyenen ka nka kontinen ka sinji tugula ube nka dabila ciden koy ka kontine ka sinji tugula iye ko fo cogomi de iye kala hala fo cogomi na bo cogode la e ka balima suru munu fule ninye ibake ka ni sinji tugum min kayinu ce junubu min bula abe ko mi bugurunjen kalama ibake ko ladumuni odela bugurunjen kalama abe ko mi ibake ko ladumuni odela awa ite wuli abada ala be ede demi uka ki kisi kabu ka toroma yella halam min fo ki ton nin chogola koni ni masalse ala de be ede demu ka wakati be ala bi kisi u toroma wakati be nu ye tora ta ka kubu segre nay ala be do ini u torache ala bi kisi u toroma aw do na koko la be ede demu ka ki ton ni la halala wala mbalimo hakke sabana fulanende aya kono sinjitu obijilu qurba hakke nanina wal yatama al yatimu mu'minun fasara musomani do chemani do ufitinu kasuruma baluya an kan janto wulula innal ladina yakuluna amwala al yatama dhuluma inma yakuluna fi butunihim an-nara wa sayaslawuna shayra ala ko mo munun bele yatimi tonyo ku kan na fulo du utigu bake ka jahannaba tasma de du ka do kono yawmal kama do ala bu bila tasma menenen kono hakken nani nay ninde al yatimi an kan jantula hakke duruna wal masakin fantaw an kan janto fantawla sadaqati nyumaya iya do sadaqati boni nyuma ya fule ambora sinji minna ciden ko sadaqatu ala lil miskini sadaqatu wa ala jar rahim sadaqatu wasilatu ciden ko nyuma ya fule sadaqati bo fule jinya ka fanta unto ni sadaqati takadama ka nyuma ya kaye sadaqati baraji biye me ibali masuru ni sadaqati do ode makanyuman kaye baraji fula de biye sadaqati baraji biye sinji to baraji biye wala fantan fana an kan janto la wal masakin min de hakke duruna hakke worona wal jari jili qurba ibalima su minye sigi nyogo hakke worona sigi nyogo an sigi nyogo ewa isigi nyogo i janto wala sigi nyogo ye qualité sabade sigi nyogo dobe hakke sababina ce sigi nyogo dobe hakke fulabina ce sigi nyogo dobe hakke kelende bina ce sigi nyogo minni hakke sababina ce i sigi nyogo do i bali masuru do silamado sigi nyogo nya hakke bina ce silamiya ka hakke bina ce bali masuru nya ka hakke bina ce hakke sabade ben ninye sigi nyogo dobe hakke fula yisigi nyogondo silama do me balima surute hakke fula bina ce sigi nyogonya hakke ani silamiya hakke sigi nyogondo be hakke kelende bina ce yisigi nyogondo ibalima surute silamate kafiri de do hakke kele beino ce sigi nyogonya hakke donc ninde woronay والجار جل قرب والجار للجنوب ولو فلنا أني سيجي نقوم من مينا كجا توسير كلاو يتوسير سبفوننا آيين بسيك أو بيتا دوكو كويكا فرموسو من بي كرفه والجار جل قرب والجار للجنوب
sigi ñogo min nina akajja wari jari li junubi doko ifurumuso doko tama denyala itama ñogo doko bara yorola ini min be ñogon kerefe wari jari ci li qurba wari jari li junubi wala fulanya yode sigi ñogo mi bali masuru ñatina ce do koy furmuso iki jantola ika ka hakkedi do koy katama ñogo do ko baraka yorola ni min be ñogon kerefe tafsir kala ñumon ko ayay mbab sabab beta hakke wala fulanay ninde barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbi واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين ولجار ذي القربى وصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب كل مختال فخورا anye wali jari jilu qurba anye sigi nyogofo wasahibi bil jambi anko de la sisa doni ke bawu ye tawsiri saba fo o de la wasahibi bil jambi do ko ika furmuso do ko ika tama nyogo do ko ay bara yolo layni nyogo mimbe nyogo kerefe wasahibi bil jambi وابن السبيل ولا حق وصاحب بالجنب وبك حق سجنا دي سيسا حق سجنا انكو حق فلو على حق فلنا بانغ بغا فلك حق سبنا بل مسروق حق ناننا اليتيم حق دورنا fantan ka hakke worona sahibi bil jambi bal masru wal jari jil qurba bon minye hakke shegina wa sahibi bil jambi wa buni sabili hakke konontona shawabuni sabili siraddu mununye sirateme bagado adesera ka dugula don ko duna na jigika o fana hakke be hadama denka iki janto ka hakkela anka aka hakke di wa buri sabil wa ma malakat aymanukum hakke tanna be ke jumaye sisa bolola marafiu ika bolo marafiu silamiya kun folola jonya tumbala wakati mi ika jom marale umbe do akono bo sisa ika marafeun tobe ba kono baga munu maralembu bolo dewa ika demba ya dewa ewa iye masakere ika marafeun yo iye dutigi de ika marafeun yo ika du iye ewa dugutigi de ika marafeun o ma malakata imanikum aw yere ka bolo marala feun aka janto wolola aku ka hakkedi uka hakke munum bawka aku ka hakkedi tumame alaye hakke tayin fo أقول إن الله لا يحب كل مغتال فقور أقول مغو ني إوا أكلا حلالا تاما شغلا أبي كمالين با تاما دي أني كيرجرا تاما على توفي فقور نابي واسو مغو لنا نيني على يايراني حكي تام من فلي كفو مغو من بشكا ني حكي تام دي أشغلا يري مجني بغا مغو من تي واسو mogo min te a yere ta mogo ka mogo min ni yere bonya tala yere majigi de bala ate waso mogo la nan nenye
wotigila mode besani hakketa inata chukula men ni mo kera de kamalen batama bagani yere bonya bagani na do waso mogola na nenye de akacha otigite sakani hakke wudi parce que yere majigite alela abe yere bonya de balela ba yere korota bekade abe waso belade alete sakani hakke wudi wo ala ko fana ni mo min kala halaye ni nye ko aleta tikifiri yere bonya baga waso baga mogola ala ko aleto tikife ala kan kisoma ala kan ke mogo yenni hakketa min fora ni aya kono ala kan ke tume bagaye anu dafa bagaye kalli manani ala yen siranya da man nambe saka jonu ye rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.